Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nama berita bala kitai semua? Ngarap ke semampai bulih pengelantang, bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ke bisi digaga kitai besehari-sehari. Mujur hari pagi datai ke lemai. Nyadi baka selama mega bala wai nyadi au. Ba awak sekali tu mega kitai deka begulai baru mendingka Tampung Ensera Mujah enggau Endu Dara Lenta anak antu gerasi papa kitai kujung ke agi mega ba tusun ke enam. Tang anang ingat mega mih aku selalu madah ngelama tu anang anang ingat subscribe tauka langgan channel YouTube enda tumai tu ngambi kita entadi Ulih ninga ke ensera tu ari pun datai kia abis ila. Laban ensera Bujang Juak Tisik Temaga diatu nyudah datai ba siri ke enam tauka tampung iya ke enam semina dikeluar sereta semina ulih didinga aja nengah chara betusi beketu meh nya ba channel YouTube Anak Temuai aja. Nadai ulih digiga Sekali ke nya dibacha kita sebelah endur bukai baka media rama Facebook kini, blog kitai Iban tauka ba YouTube bukai nadai. Laban ensera Bujang Juak ti sida temagai ke udah besiri enam nangka ke diatu. Sigi ditusi aku disebut aku pia aja nitihka penerang sereta pejalai runding aku. Secara langsung meh nya bala wai nyadi nadai dibacha nadai ditulis. Au arapka ensera nya tadi ulih merindang ati bala kitai menya au. Taja penda beri piah kini tenda berurun jalai ensera minta ampun. Nya endang pengurang ari aku empu. Aku enda kala ngumbai diri empu landik. Tang aku sigi suah madah nguji au belajar pia ku aku dah. Au. Nya alai beri besai agi speaker kitai nah enti sema kediri bekena ke pun enti sema enti Nyau bebaik bala kitai ke bukai, beri enggai agi nya pul ke beli omba telipon kini ari laptop, TV kini tumpil gai sepika ke besai nya nyamai amat ah. Kelebih agi kitai ke diau di rumah panjai enti sema bisi line internet. Nyangkung bilik sepiak amat pama wai nya dah. Ninga ensera lemai hari. Ka meninga pia ko ibu bilik sepiak nya tak begelumu nya tak duduk betunga nyamai amat ah. Sama beperindang ninga anak temuai kuchah-kuchah nusi ke kitai ensera. Ya, lalu berengkah kitai au. Ah nyadi lemai kemari ba tusun ke lima kitai ngenang pengawa Jilang enggau Jigang tu iya ke deka munuh Muja. Iya nya diberi seduai pengaruh ba ai tuak. Lawan nyadi. Nya meh ngujung ke Mujah kitai nya lalu telentang. Amat tak engkuda iya nyu abis tekesai tikai. Empa pemedis iya nya. Aa peda ne lama udah nya. Lalu bepupu meh mulut iya mata nyu ngelanit ke atas. Tubuh pelalu tengkering. Gaga Jilang enggau Jigang tu. Nya ni nya dia dah. Pia ku Jigang. Amat tak risia-risia, amat tak kigang-kigang pejalai. Tak kina-kina dia sebelah bilik besai. Mantai ke pengaga ati diri empu kelebih agi. Endang sigi enda liat eh meda mujah. Tang enti sema seduai tak ngelaban da. Siku sama siku sekali ke nya besauk ke mujah. Bepantap meh nya berkah kini. Sigi enda ulih laban siku nya enda masuk besi tang diatu. Parai siku nya pia Kurnia seduai. Nyadi bala wai menyadi. Bisi menyadi kitai kemari betanya. Manah tanya nya. Kati dah sida serumah di Kerangan Sumpit nya dia nak nanya ngagai Jigang enggau Jilang. Petunggal seduai siku da, madi Jigang tu, ika benama Jenang ke udah parai. Nama le nadai pulai semina seduai aja pia ko. Nya. Ba tusun ke sekali tu meh kitai deka nemu. Nyadi ko ensera laban seduai nya tadi lebuh ke datai di pendai nya ngemai mujah da lalu mandi nya nadai awak berandau sida serumah ke bukai sida serumah benung kisuk ga mandi tengah hari da. Udah nya pulai ke rumah panjai seduai enda nunga orang laban ke keran deka munuh mujah. Udah diperambu seduai tumu nya deh. Nya nadai besebut ke nya orang kini tunga jenang. Dinga enda lama udah nya bisi orang ngangau ari ruai Jilang nya din. Bisi di bilik dia nyuan diigan. Nama kitai serumah bisi besebut ke seduai petunggal nyuan udah datai tengah hari tadi. Pia ko nyawa. Aki tuai orang nya. Nya unggal. Nya aki tuai rumah dah datai. Alai. Tukang ka pintu ruai nuan. Ambi kia meda munsuh udah ulih bunuh tua. Pia ko Jilang madah ke Jilang. Nama agi dah. Lebuh maya tuai rumah ke tama tadi, dia dia tekenyit amat laban ke bisi meda orang lelaki siku. Udah garing-garing baka lumpung batang ba puak uhh puak bilik besai. Lalu nanya iya. Apu, sapa orang tu derigai? Nama pengawa tak bejina nya? Tak udu endar peda aku. Pia ku iya nanya lalu duduk iya. Jiga enggau Jila tadi lalu duduk mega. Ih nya maki iya. Laban kendang sigi beguai deka munuh iya. Nya alai kenai unggal tu nyunda bepadah kitai serumah. Tu mah munsuh iya ke munuh unggal jenang. Nya alai iya nadai enggau kenai pulai tengah hari tadi kitu. Pia ko Jigang udah nya madah ketuai rumah ne. Au amat enggau meh tu Jigang. Nya dera iya dulu mungkai dulu nanda kitai di menua tu. Kumbai tu orang sengapa nya kitai deka ngai sumpit tu. Nya lapa seduai jugau uji buai kai nya bangkai nya. Pumpung paya. Pia ko aki tuai rumah. Madah ke jiga enggau jilang. Amat pama sida di kerangan sumpit den ko ensera deh. No. Tak di kesema ke orang sida di menua nya bala wai nyadi. Nya alai semua menua tauka rumah panjai orang eka bisi beserimbai pendiau enggau sida di kerangan sumpit nadai enda nangi ah. Tak disebut Sapa orang nya? Ih, nya mah. Orang ari Kerangan Sumpit nya. Pia ko. Amat tak. Lalu ngebu ke diri eh. Ti sema deka ngereja utai. Nyunda nyadi mah. Nangi dah. Laban sigi enda ulih laban sida di Kerangan Sumpit dia. Pia ko. Ninga tuai rumah tadi ke ngasuh muai bangkai mujah. Nya, parai mujah kitai kini. Iya gena kebut-kebut agi enda nemu utai. Tak garing-garing ba puak tikai. Ah lalu beguai tudah jilang tu tadi nyintak duku ilang. Ika dikait ke ba tanduk rusak ba pun tiang tengah di bilik dia. Ah lalu di gugut iya buk mujah tu laban ke bauh deh. Lalu deka dipumpung iya. Tak udah disema ke iya bala wai nyadi disema kitai ulih meda meh nya. Ah nama agi dah. Lalu dibiau ke iya, dipumpung iya. Lebuh mata duku ilang tadi sangkai ba rekung tudah mujah tekala nya mega. Ari pelalu belabuh ujan nyala. Nya. Nama kebuah baka nya? Nyau ngenung sida tiga ke bisi di bilik nya dia. Lalu dileka ke jilang baru ga. Pala mujah nya. Enda telih bala wang nyadi. Au. Rajai pun nadai. Iya sigi enda masuk besi deh. Kebal mah ko kitai deh enda pia. Meda ari tak ngenyit ujan nyala lebuh ke deka mumpung pala mujah dia deh Jilang enggau Jigang tadi lalu takut seduai iya. Lalu nanya aki tuai rumah tadi. Aki. Nya. Nama ari tak ujan nyala tak ngenyit dah. Amat antu mujah nya. Bekeni ke enggau bangkai tu dah. Pia ko seduai nanya. Nyau puchat kelat gamal seduai. Nadai nya mayuh leman je. Uji buai kai ke nayai. Taban ke penyai nya ke anyut ke nya. Enti paya nuya pumpung kapa enti kuah. Nyumba ke ja. Pia ko aki tuai rumah. Lalu nyau seduai tadi siku nanggung ari lengan siku nanggung ari kaki. Lalu berumban-rumban seduai. Naban ke tubuh tudah mujah tu ke pendai sida di baruh nya din. Nya mura rumah panjai nyau begau. Laban ke bisi meda lebuh seduai nya ke tadi ke pansut ne. Deka nganjung tubuh mujah kitai ke pendai nya kin. Tang laban ujan nyala meh seduai bala wai nyadi. Nyadi ko ensera mega lebuh seduai nya tadi da Jigang enggau Jilang eka datai ba kerangan pendai sida iya empu di kerangan sumpit nya dia. Kena mukai mukai dia da seduai bisi tedinga ke munyi utai datai di tebing seberai. Amat tak rentum rentum. Ni pun kayu ke bisi tumbuh tebing seberai pendai, beria ke nya pun surai pun kabang, pun pituh enggau pun kawi pia mega kayu ke bukai amat tak beteguyat aja. Lalu berumban seduai ngeleka ke tubuh mujah tadi ba kerangan nya dia. Seduai pen nyunda dapat ngerari kediri empu, nyunda ulih nyingkang tak dia tak degi-degi nyau ke getar-getar tubuh. Apu ngal. Nama utai ngudu nya ke datai ari setebing seberai. Pia ku Jigang. Enda nemu unggal. Antu. Pia ku siku nya ga nimbal. Merening seduai ngagai tebing seberai. Lebuh ke mening tadi, nya baru seduai bisi tepeda ke. Dua iku orang lelaki pansut dalam babas nya kin. Baka ke deka ngelawa seduai tadi ba kerangan di seberai nya din. Nyadi bala wan nyadi. Tubuh orang lelaki dua iku nya ke dipeda Jigang enggau Jilang tak besai, tinggi, iya ga ba bulu. Ooh malik seduai ngagai mua tak taka ngenyai gamal ne dah. Pending ka nyau ridau mesai chapan. Mata semina sigi igi aja. Nyau chinang inang. Nya baka bara api. Malik seduai ngagai ngeli amat tak panjai bendar. Dilah ke nyau kelur-kelur. Nyau betali-tali liur tadi. Nadai namu ngenyai. Kukut ga panjai. Iya ga chelum. Nyau begelung dah. Naka iya penajam. Kukut kaki sebaka. Nya baru seduai nemu. Antu gerasi dua iku bala wai menyedi ke datai tak ngudu nya ko gaya. Nyadi anak kayu ke mesai betis nya. Mesai pah. Kerak aja tumbang ne. Lebuh kena duju betis antu gerasi dua iku nya. Lalu nyemerai da antu gerasi seberai. Tak sekali nyingkang ai sungai sida di kerangan sumpit nya. Enti nitih ka ulih kitai nyemerai nya. Ti kitai anak mensia tu dalam da. Buka ai sungai ga besai. Nya meh lebuh ke datai di kerangan nya dia, dia antu gerasi tadi. Sama bela nangkap Jiga enggau Jilang nya. Baka ke nyeput utai ngapa da bala wan nya ti. Baka nya ko. Nama agi deh ko ensera. Nyau rauh-rauh seduai nya. Minta diri empu dilepas ke tang. Nadai didinga sigi enda dipending kantu gerasi tadi. Udah nya lalu ditegam seduai nya dinga nyu kerup-kerup. Udah mah. Mati Jiga enggau Jilang tu diempa antu gerasi tengah hari nya mega. Jadi tudah Mujah tu enda nemu utai. Tak dia meh garing-garing baka lumpung batang munyi ku madah tadi ba kerangan. Iya mudah makai Jiga enggau Jilang tadi dia tentu gerasi diku nya pelalu nanggung tubuh Mujah. Udah nya tadi lalu disepu seduai ba pala uchung Mujah. Nyadi siku tadi nyepu tubuh Mujah udah nya dileka seduai baru ba kerangan nya dia. Peda kelalu lesap seduai enda temu kini penunga agi. Ari pelalu badu lalu ngetu ujan nyala. Nya amat antu enda utai ke nyadi chukup nyelai enda pia. Ha nyadi orang di rumah panjai nyadin nangi amat sida ah lebuh ke meda Jiga enggau Jilang tu lalu apin pulai lalu apin datai da nganjung bangkai Mujah mah pia ku jaku. Nya alai. Laban Jiga enggau Jilang tu enda sigi meruan bisi bini anak enda pia. Bisi ga aku nyebut ga kitai ngelama tu. Tang seduai sigi rindu belelang nya ngumbai diri empu bujang belelang seduai tak bisi bini di menua. Pansut bini Jigang ari bilik. Saya ke nyendia anak. Lalu ngangau sida ke lelaki ikai bisi degi-degi ba mua pintu di kaki lima enda berani ga sida tadi pansut tauka berati ke pendai nyekin ari pugu tanju ne. Oh uji abas ne apai wai enggau unggal iya nama ga lama amat enda pulai pia ku bini Jilang. Nyadi aki tuai rumah tadi mega baru pansut mega ari bilik iya. Nya alai iya lalu ngasuh sida ke lelaki ke regas agi sida ke nembiak. Ngabas dua iku nya meda kelalu lama enda pulai ne. Enda niki ke rumah panjai. Nya alai nya uji abas nulih kita enti sema takut. Tak bebayar mayuh ga kita ke panjai nya king. Nadai utai nya. Uji abas nama pengawa jual jual nya. Lalu enda niki pia ku agi tuai rumah. Nama agi deh. Lalu nurun sida ke lelaki tadi. Sida ke regas agi bisi ga betubuh lima sida lalu nurun ke pendai nya gin. Lebuh sida ke nurun enda sigi Bebinching kerengka sida iya baka duku ilang terabai enggau sangkuh. Engka tau bisi munsuh menya tauka bisi utai ke nyadi, utai ke datai pia ku jaku, bisi ga kena ngelaban, kena ngenan diri empu. Aa lebuh sida ke datai kerangan pendai, dia sida nadai meda Jigang enggau Jilang. Kati deh, iya ga udah diempa antu gerasi seduai nya ne pia. Tang sida bisi meda A bangkai tudah mujah. Garing-garing di kerangan nya dia nyudah jempuk manah leban di tinggang ujan nyala. Meda Jilang enggau Jigang tu tadi ke nadai dipeda di kerangan pendai dia sida tadi tak lalu belanda. Takut amat sida ne. Laban ke bisi meda bekau kaki nadai namu mesai nya ba Kerangan nyau ngeruang kerangan nya dia. Kada enda bisi sekaki lebih baka nya enti sema kitai nyukat kediatu ku aku ko gaya tadi pemanjai. Pemesai kada enda bisi dua jengkal. Bala sida niki ke rumah panjai keta nyakin. Nya alai nyu teberayan utai ke dibai sida tadi. Leban nyau ribat deh. Pia ke belanda, pia bebinching ke terabai sangkuh enggau duku ilang nya. Amat tak teberayan nya. Sebelah jalai pendai nyentuk datai tengah laman nadai endar ga nya. Lebuh sida ke datai di ruai sida lalu madah ngagai aki tuai rumah. Nyau seput-seput deh sida tadi. Nanya agi tuai rumah meda sida enta. Tang nyelai gamal baka ke bisi utai ditakut ke deh. Nya, lapa ga mua kita baka ke meda antu. Iya nama utai dipendai ngajin. Nigi ga igat gilang enggau gigang nadai enggau kita pulai. Pia ku iya nanya. Antu aki Nadai unggal Jilang enggau Jigang di kerangan nya din. Tang bangkai munsuh nya agi dia din. Agi garing-garing meh munsuh. Bisi tapa kaki orang aki bekau tapa kaki nadai namu mesai. Antu gerasi nya pia ku sida tua lima tadi. Udah siku bejaku siku ga. Ninga sida tubuh lima tadi ke madah ke Jigang enggau Jilang udah nadai. Nadai agi nadai dipeda da. Sereta bisi tepeda ke bekau kaki besai dipelaba ke bekau kaki entu gerasi. Lama tuai rumah enda bemunyi. Nyadi tuai rumah sida ke megai ngempung rumah panjai di Kerangan Sumpit bala wan nyadi benama tuai rumah Empali. Au. Tuai iya tadi. Enti nitih ke pematut enti kitai ulih meda ni penuai iya mih nya endang sigi udah tau menya diganti orang bukai. Tang mah laban iya tu tadi endang sigi bisi penemu. Bisi penemu ku aku nya tadi da bala wai menyadi. Iya endang sigi landik ngatur pengawa. Bayak ke nya bekaul enggau sida serumah dia tauka ngatur pengawa mega enti sema bisi besengki aaa bisi salah pengawa enggau orang di menua bukai ke bisi beserimbai pendiau dipilih menua sida dia pia ko Kebendar iya, lebuh maya iya ke agi biak suba, si udah nyadi tuai rumah mega nelap orang menua tang nyu tuai nyu mangah iya. Laban iya entadi tuai rumah Empali ko Ensera bisi ngembuan utai siti meh nya. Iya nya sumpit tapang. Nya. Nemu kita diatu baka kelemai tu mega. Nyadi, nya mah eka ngemai sereta nyadi ke menua sida nyedia kerangan sumpit. Laban lebuh maya sida aki sida ini ti rumah Empali tu iya ke berumpang menua nya dia, berumah panjai dia dah. Sida bisi merau ngulu sungai. Lebuh ke datai di kerangan nya dia, dia sida bisi meda sumpit tapang. Baka ke diuja kurang nya tadi ba kerangan nya. Nya alai lalu beguai aki tauka nia aki meh nya iya ke udah parai tuai rumah Empali tu dah mansang nya kin lalu nguji nyabut Sumpit enti baka ke diuja ke orang ba kerangan ne. Ulih iya bala wan nyadi. Lalu nya mega ke ngujung kaki nia aki terma empali tu. Dipadu ke sida enti nyadi tuai rumah lalu menua nya dikumbai sida kerangan sumpit laban ke bisi tetemu ke sumpit tapang. Baka nya ko. Lalu kitai mega udah tu ila deka ngenang nama sumpit tapang nya. Bisi pejuluk iya, bisi gela nama ko kitai tadi sumpit tapang nya. Tang nega ke diatu empai kitai ngenang nya au. Laban sumpit tapang nya ila mega bisi besangkut paut enggau mujah kitai. Au. Senentang pejalai iya ke napat ke Bukit Kawi ika diasuh Ranggau ke udah madah ke ba ke nya. Netau enda kin nuan unggal pia ko laban meruan bisi utai nganti nuan din. Nya ko tang Mujah tu nyudah datai di Kerangan Sumpit nya laban ke dibai Gilang enggau Jigang di akal diku nya meh ditipu diku nya. Nyadi, pulai baru ke ensera tu tadi sida ti rumah Empali ke di ruai nya. Nya mah sida serumah sama bela betambit ke bilik diri empu. Ni ke buyan agi naruh diri sedau nyadin ba dalam kulit kayu tau ke tibang. Laban ke nangi sigi bisi utai datai udah tu pia ku jaku. Nya metuai rumah tadi. Peda terlalu duduk iya ba ruai iya empu. Berunding meh kenu. Nama enda utai ke datai udah tu ila. Tu nah sigi sigau rumah panjai ku tu. Sapa mah munsuh ke udah dibunuh Igat Jilang enggau Jigang diatu seduai nyudah lenyau. Baka ni ke aku ngatur tu pia ku iya bejaku dalam ati diri empu. Berunding metudah tuai ke bendar iya bala wak nyadi. Nyadi lemai nya lebuh maya orang rumah panjai ke udah tembu ngintu diri bisi mega sida ke tuai sebelah ruai nyimpai ulu duku sida ke ini tuai entri beranyam mega baka pendiau kitai rumah panjai mega bala wai nyadi bisi ngelalin bubu menya kedua. Tena mukai mukai nyadi ti rumah empali mih nya benung deka ngulung dau reku kentu iya au duduk di ruai mega. Dia da bisi orang ngangau au nyapa mega ari tengah laman ba rawang tuai rumah Empali empu rumah nya. Enti nitih empu matut ne rumah panjai sida nya dia enda sigi mayuh ukui. Tak sampal sida di menua nya sida serumah da bisi nepi ukui. Pemadu nadai madu mimit nya ko ensera 4 5 iku bisi ke mayuh ari nya datai ke bebelas. Reti iya enda milih nama utai ke datai biak ke nya mensia antu kini tau ke jelu sekali ke nya burung tau ke ular sigi bisi disalak ukui da. Laban ukui nya matak bekedayau aja. Sebelah ruai, sebelah tempuan nyin sida gali, sebelah kaki lima betinduk. Nyentuk ke diberuh rumah nya kin, bisi rega-regap. Tang tu, mungkal nadai nyala. Nadai didinga. Bela babi enggau manuk mega, nadai mega ba munyi. Baka ke nangi, baka ke takut ke orang ke nyapa ari tengah laman nya dia. Nya. Baka ni ke runding kita? Sapa orang ke nyapa ari tengah laman lemai nya dah? Bala ukui, babi enggau manuk mungkal nadai bemunyi. Siku mega nadai. Anak manuk pun nadai mah. Siap-siap mah. Balat amat utai ke datai nya enda pia. Ndai buah kitai mensia. Bala jelu penyu nangi. Udah tu ila kitai deka nemu pia mega ba tampung ketujuh kitai deka nemu nama sangkut paut sumpit tapang ika dikembuan ti rumah Empali ika ngemunka nama menua sida dia enggau mujah kitai. Laban aku bisi meda tadi sumpit tapang nya sigi bisi sangkut paut enggau mujah. Kena iya nya kini ila nah nemu kitai. Kali ke nya tadi. Idup tau kenda kini iya. Laban aku ngeleka ke mujah tadi kitai ngenang iya. Agi garing-garing tadi kerangan pendai nya din. Nadai berani orang tadi ngachau tubuh iya agi. Anang ke negu. Iya bela wai nyadi. Agi belala amat kitai ninga laban benung manah ensera tu tang dileka kena temuai sigi baka iya. Ooh amat enda. Sigi landi igat nya ngelak ka kitai kitang kitang. Sengit sengit ati tu ka nemu. Idup tau kena kini mujah. Pia ko sida ibu, sida wai kitai. Em, sigi baka iya ke ba ensera, sigi betampung mega digaga aku ngambi kita nganti. Ambi kita tadi meruan sangkai meruan datai mega ba channel youtube enda tumai au. Nya. Manah ensera kitai udah tu ila. Laban aku udah madah semua utai ke nyadi, semua utai ke datai Sigi bisi kebuah, sigi bisi tuju magang. Au, nya alai anak ne ingat ninga ka ensera tu datai ke abis ila. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke meruan datai bayak ke nya pagi bayak ke nya lemai nunga anak temai duduk deruai nampung ensera mujah enggau endu dara lentak anak antu gerasi papa kitai. Tau beri komen di baruh video tu. Nama enda kini peragam ati bala kitai. Nama enda kini utai ke nyadi. Sekali ke nya tadi kita bisi runding bukai kini. Sapa antu gerasi dua iku nya ke datai da. Eka makai jigang enggau jilang. Lebuh maya seduai ke deka nganjung bangkai mujah nya ka dibuai kai lebuh kena ulih pumpung seduai pala. Pia ko bisi sekeda nanya munyi nya pelaba ka aku. Em. Ba tusun ke nengkan ke tu, kitai deka nemu utai nya. Belubah ke ma bala wai nyadi. Au nya sekut asai runding aku ditu. Laban runding aku baka kitai ke bejalai ah. Meh kita nemu. Dulu runding aku nya tadi bejalai ngerembang madang resam niki bukit nurun bukit ngulu sungai ngili sungai menya munyi jaku sida ketuai ba ensera ba jerita. Nya iya. Semua utai ke dipeda aku, utai ke diamba aku entadi dalam ati din. A nya meh disebut ku enggai kita. Arap ka nyadi didinga mensera kitai ba tiap bengkah tusun iya au. Laban runding aku tu ke bejalai tadi. Dia maya ke nyunda datai runding nyu sekut asai iya, seput penyu sendat. Pia ke berunding, pia ke bejaku. A diketu ka aku ga iya, nyunda alah aku, enggai ga aku ngudah kita au. Pia iya bala wan ji. Ndai ngawa nyida. Arap kitai entadi Meruan teperindang mah begulai enggau anak temuai ba channel youtube anak temuai mega. Iya nya siti ari palan ensera kitai ke merindang kitai ba youtube nyerita ke ensera enggau jerita kitai Iban. Merindang tiap pagi tiap lemai. Ya nya aja bala wai nyadi tau share padah ka ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida tadi. Nemu mega sereta ampit ninga ensera kitai ba channel youtube anak temuai tu. Laban udah tembu ensera tu ila ukai reti nyuka tai ba ujung gia lumpai kari-kari deh tang ku ngena madah. Bisi ensera ke bukai udah tu ila. Siri ke tujuh kini tauka ngepun ke ensera baru kitai. Anak nemu aku. Nama alai pia? Laban runding ke datai enda disadang segi tama sebarang maya. Baka nya iya. Ah meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke dah ninga nganti kitai ke begulai baru betunga duduk deruai ninga ke tampung ensera kitai tu. Ba awak ke bukai. Au nya aja mupuk aku. Udah abis pia agi bela amat mati kita enggau ini kita tu dinga. Datai baru ila nya semua rau mesti ke kitai ensera enggau jerita.